tilandirane programu ina ya Face the Nation pakanema wa Rainbow. Dine Jona Pankuko. Programu ina makhala tikujeza ndi anthu osiyana-siyana pankhaniso zosiyana-siyana zimene zikuchitika m'dziko muno. Programu yathu ya lero tawabweretsanso a Alex Major. Mukumbukira kuti tidacheza nawo miyezi ingapo yapitayo. Chatikomera kuti tatengenso abwere mpulogalamu ino chifukwa posachedwa apa akuluakulu ena akuchipani cha Malawi Congress MCP anakakumana ndi mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Chakwera. Anali ndi nkhani kumeneko. Chimodzi mwa icho chimene chatuluka tachimva nchikunena kuti amafuna chikalata chosayinirana pakati pa Chakwera ndi Tonse Alliance Partners. Takhani mwepo. All businesses, organizations, and government ministries don't be left behind when Rainbow Television is given special offers this 2021 on all advertising services. Don't hold your phone for too long without calling us on the following numbers. While others are busy doing the rest, we do the best. Rainbow Television, the moment of truth has come. Monga nanenera kuti tikujeza ndi Alex Major amene ndi mmodzi mwa anthu amene anapita nawo kukakumana ndi Achakwera ndi walandire a Major muli bwanji. Ziko kwambiri ife nini mwino mwajita mosowa pakati kumadza sowa akira kuti bazangoona ndi aw ali mu newspaper uli mkulu bwanji mwasowa nanga si chipani chathu cha Dongosolo njalo Congress cha Dongosolo ndiye sumango yankhula popanda choyankhula mukalankhula ndiye kuti chikwachika china kodi ino ndijewa zambo zofusa na ndingofusa ndimafuna ndikufusa kukumalitika chani kwa achewa kuita kumene timayitanirana kugule kumasiyana ndimayitanirana kugule maratu ngati icho ndikuti ngati simunandimvere koma anzanga ndikuti andifa kuti mwaticho muranga kuchani ndikuti tayitana palizini athokoza kuti muli bwino tamvetsedwa mafuna ndambiri pamenepa chifukwa program ini sikoyamba kubwera enda Malawi they don't need any introduction kuti ino ndi ndani ndi inu mmodzi mwa anthu amene muli ku Malawi Congress Party komanso munakhalapo phungu ku Kasungu West mbuyo tidacheza nanonso pano. Ndimafuna ndiyambire kumene nawo tidacheza nanu anthu pano kuti ticheza ndi kuyambirira tidamvetsedwa ife amatrenipo kalataso ina mudatulutsa tidadza imva mwapo ndi apo kunena kuti mudawalembera Achakwera ndachilima pa makonsensi ena amene maona mene zinthu zimayendera ngati kuchipani tinamvanso kuti munapita ku Campus Palace makumana ndi Achakwera makataniko mwina kuyang'anira kuchipani kwanu inde kumano khadi inatuluka m'manyusipepa yetu kuti muri makatani kwa Achakwera ine choyambirira nditengere umwayi wolipa mpaka nema komanso pano anthu ena andidziweko chifukwa mmene mwanenera pamkulu mwina kuti ndakhala kuphunga nyumba ya malamulo koma ndimafunanso ndinene chinthu china ayitupatsa mpata nena ine anthu ambiri akamandiona ku Malawi Congress Party ine si munthu wamba tapita ndimafuna kuti nditsindike pamenepo chifukwa anthu ena akamandiona amaona ngati kutalepo kumene ku Malawi Congress Party kapena kutaleza ku Malawi ine ndi munthu wamba mudakhala phungu nthawi imeneyo mmene anenera muti ineyo si munthu wamba komanso anthu ena akamandiona amwene amaona ngati kusuko sindapite zimenezo ndimafuna ndipange clear tima perspective timene anthu amakhala nato amaganiza njo anthu ena amaganiza choncho koma ndimafuna ndinene chinthu ichi choyambirira ineyo mu grupu ya Renaissance grupu imene inapanga kafukufuku kuno ku Malawi kuyambira 2010 imatsogozedwa ndi Edward Chileka ndine ndekha phungu grupu imeneyo ya anthu ambiri ndichula kochepa mkaka anali kumeneko
ona anali kumeneko Edward Chileka anali kumeneko akamwangala anali kumeneko a George Ngani anali kumeneko ndikunena tu mbiri yonena kuti nthawi imeneyi achakwera mwinaso ena panguku musakwadziwa koma ine ndinali mu group imeneyo amene ndinakhonza kupita ku parliament 2014 ndinali ine ndekha ndiye ndimangofuna kuti kambiri kameneko kasayiwalike chifukwa anthu ena akuzobona kuti akodo uyu ndi ndani wayambaliti ndi mafuna kuti anthu amvetsetse kuti ineyo kundaleku kapena ku Malawi Congress Party ku akafuna kuti adziwe zambiri akhoza kuwafunsa a SG ankaka awafunse a George Ngani amene panopa ndi a Deputy Regional Chairman a Malawi Congress Party Central Region pamene tikunena pano nda board chair a Roads Authority ndiye komanso kuchoka pamenepo ku parliament kuja sindinali munthu wanga ndinali chairman wa welfare ya parliament yoseja yoseja chair wake ndinali kuonjezera pameneponso ndinali chairman wa international relations pachichewa ku parliament kuja woyang'ana ubale wa Malawi ndi maiko ena so sindiye kuti kuchipaniku ndakhala munthu wamba kapena kuti anthu mafuna pamenepopo andidziwe kuti mungamala nkula kuti awane muti ndani amamba kwamba makuyipyana komanso ndimafuna ndinene kuti ndikamayankhula zinthu zimenezi ngati ndikuyankhula zinthu zokhudza ubale wa Malawi ndi maiko ena ndiye kuti ndili ndi ukadaulo ndika experience chitu wa nkhani imeneyoyo komanso ndinakhala konso pano ndayikhala pano ndine co-chair wa Malawi Parliamentary Conservation Caucus sikuti komanso ndakhala pano ndithu ndili mu steering committee ya Uplift kumwera konse kwa Africa kuno so ndimangofuna kuti kambiri kamene kanthu akamationa sikuti ndile munthu wamisala kapena kuti munthu amene ongopemphetsa udzipani amatero oswazochita ine ndine munthu wokhazikika ku chipani cha Malawi Congress Party komanso ndine munthu woti ndili ndi experience mu Malawi Congress Party sindine munthu wanga I think ndikhulupirira Malawi akumvetsetsana funso limene ndafunsa mulina kuti munakumana ndacha mtsogoleri wa chipani cha MCP chinachitika njani munali sulainoka munali ndithu katimya muli chinachitika njani ndiyambire pamene popo choyambirira anthu okhudzidwa mamembala a Malawi Congress Party analemba kalata koma kalatayo poti ine ndine woyankhulira wanthu okhudzidwawo a Malawi Congress Party tinalemba kalata imene tinakapereka kwa president wani nimafuna tinene titenge zinthu ziwiri timakapereka ngati kwa mtsogoleri wa dziko chinthu number 1 chinthu number 2 timakapereka ngati president wa Malawi Congress kodi simakakumana kwambiri ndi mtsogoleri wa chipani makakumana ndi zinthu ziwiri zinthu ziwiri chifukwa mukalata imeneja mukayionetsetsa muliso zinthu ziwiri zinthu zokhudza chipani komanso zinthu zokhudza dziko tizikana chifukwa zinazo we have had access to them different clarification from you ndipo nchifukwa chake ndabwera pano kuti zinthu zimenezi tizilongosole kalata imeneja tinalemba kwalembera a president a Malawi Congress Party komanso a president a dziko ndiye inuyo ndikhulupirira kuti muja tinabwera kuyamba muja tinafotokoza kuti kalata ija tinalembera pa 8 February pa 12 February ine ndinamangidwa ndinatuluka imeneyo bwanji tidzapambe tsiku lina koma kwa lero ndinamangidwa ndinatuluka ndine ndili pano ndiye mukandifunsa kuti tinakakumana ndi president yes tinakakumana nawo tinakakumana nawo a president kuchokera ngakhale ndinamangidwa koma tinakhala tikupanga engage nda president kulikodi anatipatsa tsiku tinalephera anatipatsa tsiku tinalephera koma ndinene chinthu ichi ndisanapitirire patali zatitengera nthawi yayitali kuti a president tikumane nawo chifukwa pala anthu ena amene amafuna kuti ma issues amene ife tinakapereka a president asadziwe amene mudawatumiza mu February aja ndena machinga apopo ndivomera nditu kuti anthu ena akuchinga akuchinga anthu osafunira dziko la Malawi zabwino
mapembe appointment anthu kumachinga sikuliso zimene zikulankhulaso za ndalama kapena la manja iyayi koma anthu akuchinga kuti ife anthu achipani tisaonane ndi bwana anthu koma malamba kwemsipi kuti protocol sizimalenga protocol zimtsere protocol kumusina kwenda president sumaenoka protocol leo mapaka buka appointment kuzira manda ndifake ndanena kuti pali kukumana nawo ngati zinthu ziwiri kukumana nawo ngati president wa Malawi Congress Party tiliso ndi protocol yake komanso kukumana nawo ngati president a dziko pali protocol yake koma ifeyo zonsezo tinatsatira komanso mudziwe chinthu ichi zinthu zimenenso timakanena ife zinali zofunika kwambiri kuposaso zina zimene amayenera kuchita bwana zimene timakumana nazo ife zimene timakhala kuzefa president zimene zofunikira kwambiri chifukwa zimenezo zikuthandizira kuti abwana azigwira bwino ntchito kuti akamakupanga ma international meetings azikhala mtimu tsopano ino okhala akuchipani anthu amene amakwera achakwera akudziwa kuti chipani mbali naye kwina kukulidziko andi amakuchengereni kuti chifukwa ndiye mwina muzairani anthu amene amapanga dunguso kuti apresident akumana ndi ndani mukafuze fuzo limenelo ine simudziwa sindikudziwa koma ifeyo tavutika kuti kakumana ndi apresident finally munakumana ndiye mafusi ndimauza amayi kunena kuti issue imodzi imene munapitira kumeneko imene ife tayidziwa makafuna document ya memorandum of understanding yachakwera ndi Malawi partners akunonse zona ndeti numutenga zopa news itu zimene ali izona pali ma issue 7 silo kama 7 kaipana tipita kwinawo yafa ndikuza kuti kwa money to access part of what we discussed ndizona imeneyo ndi ngodya imodzi yes vile munakapita kumeneko ndinofuna one of the issues chinachiti tsakulira kuti mpaka na munyamuke kodera kuti ichi chiti chile popandandana chali kuchipani abwana bakulu dziko lino tivomereze kuti silikuyenda bwino losiyenda bwino chinthu chimodzi mwa zinthu zimene anthu chifukwa ife tikunena zinthu zimene amalawi akunena chapina akunena kuti mwina dziko silikuyenda bwino chifukwa choti bomali pachichewa cha ife timati lakazato ndikuja lakazato chichewa chenichene boma ilili ndilogwirizana logawana asi chichewa chenichene koma kodi tingatine kuti chani kunyotsererana ndikuti mugawana koma dziko lili ndilo koma chichewa chabwino chimene nachula ine lakazato likali lakazato ndiye anthu akamakambirana akuona ngati kuti mwina wina akuyala wina akuyalula kugwirizana kwathuko kugwirizana kwathuko wina ali na ichi wina ali na ichi wina ali na ichi ndiye ishu imene inayikidwa pakalata pamenepo kuti kodi bwanji mwina kuti zinthu izizi tikhale bwinobwino bwanji tidziwe zimene anthu anagwirizana kuti kodi mukalata pamenepo muli chani chimene mwina sitikuchitsatira mukudiva pamene zina kuyenda bwino chifukwa chani kapena chifukwa chotera kuti wina sakutsatira ichi wina sakutsatira ichi ndiye tidziwe kuti mugwirizano umene muli chani tikatero ifeyo ngati mamembala amgwirizano mwina nkupeza njira kuti tikhalirane pasi kuti tonse tiziyala tikafika nthawi yoyala tayala tikafika nthawi yoyalula tiyalule tiziyendera limodzi chifukwa mgwirizano uwu ndi wathu ndiye popeza anthu mamembers ngati ifeyo eni ake achipani eni ake azipani timafuna kuti tione kuti muli chani tikhale bwino musanapirire kuti zinapita bwanji discussion yanu mufuna mbuzo unena kuti kuchokera nthawi imeneyi timapanga campaign kusainirana makuti makuti ngati muchipani as senior as you are ndazinzana simkuzowa kuti mgwirizano muli chani sitikudziwa kuti mgwirizano muli chani nchifukwa chake mamembala ananena kuti kuti issue imeneyi ndi issue imene ikukambidwa kwambiri bwanji mgwirizano umenewu zinthu zibwere poyera kuti kodi achilima achakwera anasaina kuti zinonsitizoti chani kodi achakwera ndi a Joyce Banda pali zotani ndena useacha ndena useacha kuti tikatero
tithandizane kuti kodi tikatene titani kwa mukumukire ndikumbukira bwino kuti pene amapanga kampeni zipanizi kana akuluakulu zipani akafuna akambirani munkalepherana kena mudana kuti asiya anthu awiriwa kuti akambirani chimene amangecho chimenecho sikuti munkalionthekene chani kuzipani mudawasiya anthu awiri kodi akatitu chimozimozi inoyo akati mukambirane mumafunika kuti ngati mwatumidwa amene mukuneneratu kuti mamembala ananena kuti kakambirane akakambirana akagwirizana abwererenso kuti ngati mphamvu zichende zawo ngati trusted powers you need to report kwa anthu amene akutani akutuma sanapande report chifukwa chake sitikudziwa kodi zimene atakambirana zinali zotani mukumbukiranso nthawi imeneja nthawi inaita titera timafunika kuti tikhale pansi mofulumira ndiye tichiteso zinthu motani mofulumira ndiye nchifukwa chake chofunsiratu kuti kodi mgwirizano muli chani tifuna tiyendere limodzi nthawi yatithera ife anthu amgwirizano tikufunika tikagwirire ntchito amalawi kuti kutsogoloko atikondenso so as ngati anthu tikufunika mukadziwa kuti vuto lili apa ndiye muziyendera limodzi mukonze vutolo ife ndazathu ayudm tikhale pansi akuluakulu mgwirizano muli state pangeyi tiziyendera limodzi kodi PP kuti chani makonsensi awa kuti chani awa kuti chani mwafika kwa ndukhuwe munakamba munapita lero kamuzi palace munapita mwafika kumene kuti mwauza nkhani pa agenda iyi nsanamira iyi mwayinena kuti tikufuna tidziwe kuti muli chani ndana ndi adi yankha ngasikalata ija tapatsa tinalemberaso kalata yachiwiri tinapatsa mukhaza makalata paja chipani chathu chakutokuto makalata ndithu anayamba kalekale ngakhale m'baibulo muli makalata kalata woyamba wakwa Korinto kalata wachiwiri ngakhale m'buku loyera muli makalata ambiri tsono makalata sititopa chifukwa ndi communication chinthu china chimene we understand pa sanamira iyi manena makamba kuti mufuna mudziwe chifukwa mandate aja kuti kuthatiti kuchipani 2023 ikuta 2023 ndiye mafuna mudziwe kuti kupangira renewal ya ubale tinanena kuti maugutsa zimenezo kunena kuti mandate yanu kuchipani kuti 2063 I mean 2023 point imene yabwera chifukwa chani nkhanitu za elected powers you get mandate from the people muchipani cha Malawi Congress Party chipani cha Malawi Congress Party muzisiyanisa ndi zipani zina akumagugu pamene pomwe ndifuna mundipetse mufuna mwambe kutamira chipani chanu kuti chata ndiye santamira ya zipani chipani chathuchi andi chipani chathuchi timanena kuti ndi institution chipani chathuchi ndipo ndi chipani choti dziko lino mpaka Mulungu adzaweruza sichidzatha chifukwa ndi chipani based on ideologies and principles chipani chimene munthu mmodzi sanganene kuti nchake chipani chimenechi kwina zimatero hayi kwina kumukazonena sikuti timanena zibe ifandali timanena zinthu zonena chilungamo DPP mukuziwa ili ndi ownership ndithu chilodziwa ndi wotere UTM mukuiziwa kuti ndi mene ilili PP ndi muzi wa mene ilili koma ndikukutanthauzirani kuti MCP ndi chipani cha wanthu nchifukwa chake it has lived up to this time chipani choti nchiweti kunena kuti convention is a supreme body imene mapanga decision ina iliyonse so tikunena kuti ife timapanga convention every 5 years tinapanga convention 2018 convention ine kuyenera kuchitika 2023 ndiye mandate ya anthu osamena kugwira ntchito pano imakatha badi pali zakozo yaja kuchipani so sikuti timanena chinthu china chachilendo chimozimozi panopa tikunena kuti a president achakwera mandate yawo ku dziko la Malawi ita 2025 ndiyo kuti ukanena choncho walakweza zolondola tikungonena zimene zili malamulo malamulo a Malawi Congress Party malamulo osadziko so issue ufana belibe pa issue monena kuti mwafotokozera ne alina kuti abwe ana ibe document nthamene ana ibe document
document yoti nawo apatsira tsiku lomwelo wasunda patsira ina asisira apatsira tsiku lina tinapatsira tsiku limwelo chifukwa chowopetsa zinthu zimene zimachitika you know ineyo I still find a problem kunena kuti kuchipaniku poyang'anira kuti pakapama kapita zambirimbiri kuti akune 2025 watu usadzaini ndi zimene ndikunena ndikuti mundimvetsetse Malawi Congress Party munthu wodzayimira Malawi Congress Party 2025 apezeka 2023 mukapita convention kumeneko ndikumene amakaphika nkhani zonse munthu mmodzi Malawi Congress Party alibe mphamvu yoloza wina alibe olo ine imene ndakhalira pano member wa Malawi Congress Party siningaloze kuti iwe okhala wakupo kuti ayi singatheke so chipani cha Malawi Congress Party ku convention mukamafotokoza anu ngamakabaza MCP mbali imodzi kuti zonse kunena kuti the alliance iyi ikupitirirabe mpaka 2025 so ikupita mpaka 2025 zimezo ndiri mukunena ndi ndikufusa ngasa kuti siyachakwera pano ndi president wakambala kudziko ndi president wa dziko vice president wawo ndachilima amene ali ku alliance ndafotokoza kuti nkhani ya dziko mpaka 2025 ndi zimene malamulo akunena zimene tukambala ngasa alliance kwina mpaka 2025 ndi mkhanga mukaike ayi ndikumvetsa pamene ndikumvetsa sindikumva kuti dziko la Malawi atsogolera amene tili nawo mpaka 2025 mgwirizano bomaita pale sindamgwirizano kwa simbakona imene mwamvapeza abankuku mukulakwitsa zinthu wale akutsogolera kodi chakuno ndikufunse achakwera nda president achani achakwera nda president achani mfuna kala MCP ndiko kufunsa za MCP komano amene akutsogolera mgwirizano mgwirizano is outside the law mubwereze mukampala sija ndikungonena anthu tisama mgwirizano is outside the law. The law does not recognize mgwirizano umene munena ine nchifukwa chake takuja nanena kuti pa ballot paper panali Dr. Chakwera Tambala ndachilima makandidata ano MCP amenya yomara ntauza nchifukwa paja ku parliament mumvetse ku parliament anakanaso zimenezo ku parliament anena kuti kuno kuli alliance ku parliament kuja kuli Malawi Congress Party ngati ruling party Malawi Congress Party as a ruling party pamene pakuti kozani so Malawi Congress Party imene kulamulira kuchoka 2020 mpaka na 2025 modi anthu akamatukwana amatukwana Malawi Congress Party ngati zisayendeka ukuli pana anthu apanda dziko sikwende kuno sikula amane nacha ikulepera MCP ikulepera MCP chifukwa ndimene kutsogolera inu munamva kuti ngati sizikuyenda bwino anthu akatukwane PP inu apa kumakhala akumachula MC akumachula raja mwendaji chifukwa ndamene anali pa ballot osakhala MCP nditemu MCP ndimene ali pa ballot mwina tisanapite kuma details ena amene munapita ku meeting nakumvana kunena kuti tisanamepo ya zinthu mdziko muno sizikuyenda mulebe mafuna ndimve ine mwasabe muri mulamula hayibe tambala kuda kulamula kwanu mukamayang'ana zimene munkauza Malawi ngasipa nabe muri mulamula ndini mukuona kuti chikuvura ni njani kuchipani candidate wanu ndachilima munena amene achakwera munena vice president wanu okugirisa wanuko ndachilima simulera kuti amene ali paballot ano ndachilima chikuvura ni njani mkalo njeza Malawi zinthu zambirimbiri. What is the problem? Amalawi adakukhulupirira ndithu that whole trust confidence awatu tengani kugedana pano tikuvuta ndifwa yani tinene kuti sikuti zafika povuta kwenikweni sizinafika povuta koma koma zavutabe zikuvuta sikuti zafika povuta kwenikweni yeah. But 2-3 issues. Chinthu choyambirira ndiyonena kuti anthu sitikwathandiza chakwera kuti agwire ntchito. Anthu mukunena Malawi
anthu amene ali maudindo kuongeresiko osati kuongeresa abantu mukamba za dziko abantu kamba za dziko chabwino dziko chifukwa kuongeresiyo ndiye boma chabwino ndiye dziko chabwino chifukwa chipani cha DPP kuti chichoke mboma chinthu choyambirira is corruption. Anthu anafika konena kuti basi mphepo ngati imene inali 1994 kuti anthu lamuliro wa chipani chimodzi atopa nawo ndipo imenenso anthu anatopera ndi chipani cha DPP amafuna kusintha kuzika anavutanso mtundu waji sikuti so DPP ikanapitira kukhala boma chifukwa anthu anatopa nayo chabwino. now anthu amene amavotera Malawi Congress Party ndi mgwirizano amafuna kuti zinthu zisinthe koma chimene chavuta kwambiri Malawi akuoneka ngati kuti zinthu zimene amayembekezera si zimene zikuchitika. Clearing the land. Yes. A president that he clearly stated that ndifuna ndi chose zinthu zonyasa mboma koma president payekha sangagwire ntchito akufunika akhale ndi ma lieutenants omuthandiza kuti agwire ntchito nchifukwa chake ife Malawi Congress Party tabwera kuti ndikuoneka kuti pena pake we are not providing conducive environment for our leader to govern this country well. Chifukwa tikufunika kuti ife titenge umwini chifukwa chinanena kuti anthu akamatukwana sakutukwana zimene zina akutukwana Congress chifukwa tu Congress inuyo muwaziwa organizational behaviors Malawi Congress Party mukangotchula Malawi Congress Party ndeti imagwirizana ndi chitukuko. Malawi Congress Party ilibe corruption. Malawi Congress Party imadziwika ndi zinthu zake discipline loyalty. When you are loyal pachito pano inuyo ngati muli loyal simungabe so this is and if pachito pano ngati nonse pali unity pachito pano sipakhala so kuti winaso wazilongolora because there is unity. So Malawi Congress Party, you need to be obedient. You know, four cornerstones build everything. So chimene chikunena panopa anthu amene ali akuthandizira abwana akupitiriza zinthu zimene azipeza. The corruption is going on. The corruption is going on. So zimene zuzo zimene bwana ajakwera nena kuti I want to clear this land. Anthu anakuya ntchito ndamene aonjezeraso. Kuti mufuna nduza kuti for example bwana asankha board chair kumene kwa kuchitika ulanjiro. Mwene imene yo musikavuna achakwera simpanga clear land. Madzira basi nditsogolera. Ndizimene kuninazo. Kuti simona anthu amene awayika kuti inuyo kagwireni ntchito apo. Ntchito yoti Amalawi asangalale nayo angachisa kugwira. Africa mene muja basi tsono ayamba kutesa mafundo awo. Now they are also in this, you know, this. For example, the president is saying, ine ndifuna yitike mwakuti. Ena goes behind. And they are not helping the president. Umakhaya kundelera tsokuletsedwa. Usati kudelera zimene kunenazo kuti these people are not corrupt. Are corrupt because they are not part of the system. Koma ndakungesumeko. Ngakungesumeko. Congress mwidziwe no? Is that finger point is. I hope you're not talking about the DPP because people are DPP clearly the officer I hope you're not talking about that. Apa mkuu. Inuyo mena mukulemba ntchito pano pa red book. Anakupatsana what to do. If you're not doing what we're supposed to do, what follows? Aina ndio ntchito. Ndizimene kunenazo. Inuyo lero mwandida na pano kuti ndikhale pa interview pano mugwira ntchito yako. Nchimodzimodzi abwana anu abano akuza kuti ufuna interview mupange pakale program ndambweretsani nchimodzimodzi achakwera asankha munthu inuyo mukapange chair body yakuti inuyo ndakusankhani mukakhale minister pakuti inu ndakusankhani mukakhale CEO pakuti koma kumene konso muli nyasi zokozani. That's what I'm chinthu china choti mudziwe chonena kuti president akayankhula chimene wapanga direct ndi lamulo aliyense amene chimene satsatira akuphwanya lamulo akuyenera amangidwe. Mukudziwa there are examples mu dziko limene yapango mukudziwa mwalemba nkhani mwachita zinthu zambirimbiri zokhuza utola nkhani
chimene president wanena ndi lamulo limene nchifukwa for example nditengere mwachitsanzo a president abakiri amati pano pakhale sukulu imatani imamangi amene kumakhala tukuta chifukwa chimene walankhula you remember choti muzindikire chonena kuti president amayenera tosefe ife tinampatsa mphamvu so president akayankhula lero amalawi ayankhula ndiye kuti ngati pali munthu wina amene akutsutsana ndi zimene president ayankhula atsutsana ndi amalawi. My point is kuti because mwina sikumvera very clear muranthauza kunena kuti alipo anthu ena ake amene achakwera akhalumalankhula zinthu zina kama directives mukwanenawa they are ignoring zimene natural mauti kuderera ndiye sikufuna kugwisa chiro mudere but they are corrupt. What the president says this and kumwe kama kuti domweyo they are doing the opposite kumwe usuderera mufuna kumwe this is corruption. Okay tinene kuti mwina akuderera chabwino achakwerawo akapita direct samaona kuti akuisana panga zimene ndimafuna zichi samaona. It's rule of law imene amagwisa ntchito bwana athu amagwisa ntchito rule of law koma ndinene chilungamo tanena kuti a president ali kufuna kubwino koma alipo anthu ena within the system they are trying ndinene kuti apa chizungu chimanero chani they are okay they are okay sakufuna kumvera akuchita kusayeruzika kapena nene cho chichewa chenicheni akuchita kusayeruzika tsopano chimene kunena chonena kuti kusachita kusayeruzika si chimene chimadziwika ndi Malawi Congress Party. Malawi Congress Party imadziwika ndi kumvera ndi kuchita discipline. Malawi Congress Party mbewu inayi ndi mbewu ya chilendo, mbewu inayi si mbewu ya kongresi imene kuidziwa ifeyo ukudiva. So pakufunika kuti ife chifake ifeyo tabwera kuti no because tikuziwa tikumva zimene zikuchitika kunjaku expectations ya anthu zinali zabwino koma ifeyo tikuoneka kuti sitikuyenda ndi anthu tasiyana nawo ndiye therefore it is worrying ifeyo zikutidetsa nkhawa kuti kodi tiyapatsa bwanji president athu danga loti azilamulira bwino dziko lino chifukwa remember atu dziko lisankhidwanso chisankho ndi chovuta anthu panopa akuyankhula zambirimbiri ena akuyankhula bora DPP bora kwa Igupto konkuja. Why? Because these people who are surrounding the president are not part of the system of Malawi Congress Party. Hence they cannot do what Malawi Congress Party used to do. That's why you fail any other. We need, okay, when the president speaks, and I'm not yonti amakamba kizonalo kuti awafuna kuti kapena mbomamo akhala kongresi ukhaoka mukamane kuti the system they're not part of the system muranthauza kuti chani because apa mpakanena anthu adzimvanga kuti afuna akhale maulindo akongresi ukhaoka kapena kuti akuvomereza kunena kuti amene akupanga frustrate ndakongresi umwewo malo they are not following the system MCP. Ndifuna mundivesage nchifukwa chani Malawi Congress Party kutsogolera. It's supposed to lead. So if there's other parties in the alliance, they have to follow what the leaders say. Ndichimosi zonse pa company pano inuyo pali general manager pali ndani eti general manager akanena akuyenera kuti inuyo mutsatire ngati muli ndi zinthu zina mwina pa company simugwizana nazo you need to come to the general manager say okay kodi zinthu zikuyenda bwanji. Chimene kunena tonena kuti anthu anavotera Malawi Congress Party and alliance partners inuyo abankuku Malawi Congress Party nakhala muno zaka 31 ikulamulira zitukuko zimene zabwera zaka 26 zingafana ne zimene zinaliko kale inuyo tanduzeni mfana nabanga mafuso mabodi zangu nanga sino ndino Malawi la tikunena kuti Malawi Congress munapanga zambiri tinapanga zambiri. So that's the trend that we want to. Kuma these other things ndikuti ni mbewu ya chilendo tikufunika titenge decision ikachitika kuti tifuna lipange chakuti ifeyo eni yake atsogolera alliance partners we have to take responsibility. Tikumeleke pang'ono tikumeleke pang'ono kumbukirani kuti mukuonera program ya Face the Nation pakanema wa Rainbow ndine Jonah Pankuku lero tikuchezanso ndi Alex Major mmodzi mwa anthu okhudzidwa
ku chipani chija cha Malawi Congress Party MCP amene posachedwa apa anakakumana ndi mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Chakwera imwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino kukatula nkhawa zina kuti zimene ali nazo takhani pomwepo. All businesses, organizations, and government ministries don't be left behind when Rainbow Television is given special offers this 2021 on all advertising services. Don't hold your phone for too long without calling us on the following numbers. While others are busy doing the rest, we do the best. Rainbow Television, the moment of truth has come. Kulandiraniso mgawo lachiwiri kumasolo series la program ya First the Nation ndikucheza ndi Alex Major mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha Malawi Congress kumaso akuti ndi mmodzi mwa gulu lina limene lilokhudzidwa pa zimene zikuchitika kumene kumaso mdziko muno. Ndikulandirani gawo la traumaliza Major ziko mwambiri nkhani ina imene umauza Chakwera taimva ndi makamba kuti access zimene makambirana kumenewo mwabwerezanso zimene mudazilemba mkalata yanu ya February. You seem not to be very comfortable ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Noah Mkaka. Munawafotokoza zambirimbiri kunena kuti is very incompetent, nosokoneza amakalipira anthu ku chipani cha Malawi Congress ngati anawo mukufuna kuti awapange suspend mukuteri mukupanga demand ya chipani cha Congress. Tuchitira njani ndanga mwina ndiyapelepelepo. We are in a political government. Anthu povota kukapita pa ballot paper amakavotera Malawi Congress Party ndi tambala kwakuda. Nimafuna muyambire pamenepo. Chapeno. Malawi Congress Party is a ruling party m'dziko la Malawi. Now anthu a Malawi Congress Party akuona kuti mmene zinthu zikuyendera akuona kuti secretary general wawo sakugwira bwino ntchito. Ankaka sakugwira bwino ntchito. Ndikupatsani chitsanzo chimodzi. Anthu ma regional chairman ku Malawi kunoko akudandaula. Saraonane nda president. Chilowere ni mboma. Ndiye kuti nkhani imene yoyo CEO wa chipani ndankaka. Ndiye akakudandaula. You know, Malawi Congress Party ndi chipani chimene chinamangidwa maziko ake patanthe. Ma district chairman ku Malawi konse kuno akudandaula. Tisaiwale kuti posachedwa tizipita so ku campaign. Nthawi ya 5 years imaoneka ngati yayikulu koma ndiyochepa. Anthu amene aja ndi amene sakagwira ntchito. Anthu amene lero tikuataya anthu a Malawi Congress Party. Ataidwa tu. Izi sitikutenda so kubwerera mbuyo. Anthu tu chipani cha Malawi Congress Party, ifeyo ku Malawi Congress Party, it's not about money. We have survived without money. We have educated our children till opposition. So if it's not about money, because if you kamuzanani phunzitsa kugwira ntchito. Mudiva? So zimene zizi anthu aona kuti nkaka our secretary general anthu utusine chifukwa mutapita munthu aliyese akuzani. That's why people are saying Mkaka has failed as secretary general. He is incompetent. He is incompetent. Ndizimene akunena anthu is incompetent. Why ndizimene ndikunenazi? Kuti chipani pakali pano inde kuli COVID. Koma COVID sitinapita kukalongo kapanga campaign. Mu COVID mumwemo. Sitinapita kunkhalamba kapanga campaign. Kuma chipani misonkhano chinasiya. Kukumana ndi anthu ama district chairman chinasiya. Koma these are the same people amene very shortly tizikapita. Kuma kauza kuti pangani campaign. How are you going to kama akalipira anthu ku chipani kati ana? Wa anthu amanena anthu ambirimbiri. Koma zimene sitamva munalemba zimene anthu akunena ngati ana. He rarely even goes to headquarters.
inu zimezo mukuzidziwa munamva kuti kuli nsonkhano wa Malawi Congress Party ngakhale tili mu covid kumene simunamve kuti anthu amakasonkhana sakapita anthu kunsanjo kapanga kampeni tsono ikafika nthawi yoti Malawi Congress Party ndi atsogoleri so ndamukudera kuti apange suspend. He has failed. That's what people say. Membership of Malawi Congress Party amene anamusankha Secretary General akunena zimene pokafika pokanenera tifama ngamakane Ankaka chabwera nisiyo anthu apita komanso munganena kwa president kunena kuti uyu akulephera are being fair. Very fair because anthu apita kwa Secretary General tikufuna izi tikufuna sisi kuteka afiki anthu alephera ndawi zina munthu wachipani kuti akakumana ndi Secretary General ngati akakumana ndi mulungu wawo akakhala ngati mulungu mmene anthu akunenera atusine ndiwoyankhuliratu ine musandilenge I am part of it koma ndikunena zimene anthu akunena inuyo mukanene kuti ma MP asamamperekeze president Secretary General kanena kuti ma MP mumasokoneza president musamaka amala masokoneza hapo ati amangolondola president therefore ma MP musamakhaleso pafupi ndi president akamayenda ma president adalera usimusa kuti pesa kuti kosi pesa adakhoka president ndi zimene kunena kuti za Secretary General zimenezo madafanda president sana yankulu anauza ndakaka zomrata ndi zimene ndikunena zo zimene anthu muno mulilongo a president amakhala muno mulilongo constituency yawo na bonsunga mukanene kuti a president akamayenda muzingosankha anthu 10 koma nthawi yovota amafuna anthu osabwera anthu achipani asangalala liti ngati silisangalala pasekhani yako video ndiye kuti tokhale covid-19 koma ndakupatsa chitsanzo kuti timapita kunkhatabe kuja mmaletsa kuti tisapange kampeni anthu simaonaanyasomamoso ndinomweso akungesindaziza ndiye ndikunena kuti malamulo amapanga kuti azipanga save anthu chinthu china panga kana mukamba zoti apange suspend alipira ntchito komanso mukunena kuti anadalankhula according to one of God kuti ma foreign missions uku sikopita kwa chipani ndiye manena kuti okay a Secretary General anafika pamene pachifa cha ndani a Secretary General ndiyo kuti mwaziwe munazi pachifa cha chani mafuna ngati on the positive side of this statement akunena kuti ma foreign missions uku so ngokuti nzachipani anayankhuladi pa times anayankhula akuti mwaona mene tasankhira ma foreign missions ma foreign missions silufuna nkhope ya chipani kodi munthu ukhala wa chipani ukuti akatisa kufuna nkhope ya chipani akuti sakufuna anthu amene ali connected to the party okay whose policy are they going to pursue makeza akapanga pursue nkhani ya policy ya chipani kodi mapolisi amene tikuyendera pano ndi mapolisi a chipani chiti makeza ndama alliance so iniyo mukanena kuti okay silufuna you remember this ndiye ndikuti remember this ifati kamayankhula anthu pete maziwaso malamulo eti anthu achipani cha Malawi Congress Party ngodzi waso malamulo mula anthu ophunzira mu chipani munthu akamapita ku foreign mission is appointed by the president who is a politician so niyo munganene bwanji kuti nkhani imene sikuguzana ndi ndani munganene bwanji kuti nkhani imene sikuguzana ndi ndani these are diplomatic chipani chinakwiya ndichokwiya ndi statement yo yankaka ichipani ndichokwiya kwambiri one of the reasons why people are asking that he must resign is because of that statement a president akamachoka kuno akupita kudowa mwachitsanzo MP wakudowa osamuuza mukuona the Secretary General is failing because he's supposed to communicate so no MP president afika kudera osadziwa MP osadziwa zimachitika anthu tikumamva president akuchoka muno mulilongo akufunika constituency chairman wachipani adziwe ndiye protocol ya Malawi Congress Party azimayi akamperekeze president ndiye kusangalala kodi munthu mzimayi akasangalala azivina inu munaona azimayi imene amasangalala pachikwati kumaletsa kusakhala kubuletsa tsono ayakuna anthu amene watafuna new politics zakuti munamwetsa kusintha inu simunamuone even
Boris Johnson akamapita amakhala ndi ana ndiye mukapeze new policies so issue iyi mudayika mu February later iwe mudalemba ino apaso makauza apa president akwahaluye apa fete muzibwereza switch akutali yanga akutali yanga mukhulu yaba tabosera ba ngatana ndipatsa mwayo oti fwa tinakaonana nawo president ngakhala anthu ena amachinga kuma president akaonana nawo so the president is very accommodative. Let's move on. Yes. Chinthu china mukade munakapaka present imene makamba ifareni kuti taipeza don't ask me represent what right komano mukutchulamo mobwerezanso munthu amene mukubwerezanso mukwatchula a chief secretary to the president of the cabinet azangazanga chikhosi kunena kuti akwasokoneza achakwera ngani imene musachedweponso yayi munthu amene uja kuchipandi cha balonga siti kumfuna ndipo tikubwerezanso ndipo tibwerezenso apo contract yake inatha contract ya zangazanga pa 29 June siti kumfunaso amene uja sakupanga save my interest achipandi cha Congress party kumaso aboma ifeyo tikufuna apa chipandi cha Congress chilamule bwino anthu azisangalala dziko lino la Malawi is sitting on a lot of issues in newspaper mwaziona anthu amalawi Congress party akunena kuti munthu amene akusokoneza kwambiri munthu ameneyu amalawi Congress party mamembers sakumfuna remember timapita kumavoti ndife president munthu uja wamulemba ntchito ngati president amayimira ife anthu ndiye ngati ife sitikumfuna munthu ameneyo anthu amalawi Congress party sakumfuna ulo pang'ono contract inatha tava pa 29 contract munthu ameneyo sitikumfunanso ngati abwana akumfuna mpezere kwina kulembedwa ntchito pasakhalenso SPC sitikumfuna akuzuza ma civil servants akuzuza ma civil servants. I will give you tinapereka zitsanzo pamene mumu he has never called for PS's meeting. Remember, he's the head of civil service. He has never called for a meeting for PSS. What kind of a SPC is that? He sits on a lot of, you know, he sits on a lot of things. But also from sorry to say this, he is a failure. Mugatenga history yake kuli kose kumena nali, he is a failure. Samadziwa, but now we are letting him know. And it's when we are about the members, Amala Congress party, my members, alliance partners. We don't want this person in strong terms. ndufuna tipitire nduna mukuchacha muona mukuchacha kile chikubelana kwambiri mubwereza sikuzwa kuti chipitika sinufuna karono ndufuna bezi benda kwa kwabira kuti sikufuna kuti anthu nakasankhidwe nda president chifama chonso list yathu ena iwe muona kuti awa there we still question muwasungiraji maudindo appointment yao. These guys have got scandals attached to them. Where is us? What we are saying is, State House is a political house. President is a politician. He needs to be surrounded by politicians. Because I'll give you the reason. When the president is surrounded by politicians, they take responsibility of the decision made by the president. The president must not be surrounded by job seekers. Because they don't take ownership of the decision. Lero president agapanga fire agapita kwina akafuna ntchito. Koma ifeyo ma politicians ntchito yathu ndi ndale. Do you know kuti ine kuti ndikafunse ntchito pa kampani akanena kuti I'm over qualified. Munakhapo MP abakuona namo. Ndiweso wandale we usanga kulembe ntchito. Akwazi kuopa niso. Yazitiwopa. Koma anthu amene ali kumene amene awapanga surround the president are job seekers. No, ine ndifuna kuti pano mpakanema anthu adziwe. Mupanga demand the firing yamba ngapo. Anthu amene list imene ilipo nditu koma we are still emphasizing. Ndifuna osa list ilipo zimene munakauzacha kwera. Anthu akwenda lazi zimene munakauzacha kwera.
mufuna ndinene mwina simunene ndikuneneleni mukunena kuti a Prince Kaponda Mgaga mukamba za Ashoni Kamponde mukamba za Gideon Kalumbu mukamba za Elias Sauli mukamba Reverend Martin Tuka enawa even appointment yawo recruitment yawo you are questioning it kunena kuti ngauchalichi you're not happy with that as a party. Listen, I have said State House is a political house. If you want technocrats, take them to Capitol Hill. But in State House, we talk politics. We therefore want the president to be surrounded by politicians who will take ownership of the decision. Why? They are not owning Some of them, decisions. yes, they don't. They don't. They don't. No, munena kuti ena amene tachulaka individually they are involved in scandals. We are not happy. We are not happy with the conduct. We are not happy as a You party. are mentioning scandals. They have got their scandals. It's a serious allegation. Which scandals are these? Okay, this is party issues. Party issues are diverse. Party issues are diverse. So, the membership of my Congress Party is not happy because some of the decisions that are made by these people are not the interest of the party. Because whatever these people are making their decisions reflects the party decisions. Therefore, the membership are not happy. The membership. Dziko. Abantu bamba luzinto za dziko. Abantu bamba MCP is a governing party. Therefore, the decisions made somewhere will go back to the party. People will be saying, I'm right on this party. The government. Therefore, we want the owners of my Congress Party must take the responsibility. Ndofuna tisanapite to the other issue. Even so, munaichula so kwayambirira paja. I want to get a follow up on that. At course, mufuna tisanapita at course. Mwana kuti kupanga displayed my elements ta is subordination mukutero. Yes. Kwasha. Yes. How? A lot of issues. You as a journalist, as a journalist, we have given an example. Example, Yanokima was the example. We might know, is an example. The president on the podium, direct. Then the chair of the board, who is the SPC, he did not come. Okay, he would have come to the open to say these are the issues. But we have just given that as an example. So on the SPC, we have given two critical examples. He has never called for a PS meeting. PSs are the controlling officers over different ministries. He's never. And that is one of the issues. This issue, the other issue you mentioned, Yes. meeting young Nigeria, it's directly relating to Dr. Chakwera ngati mtsogolo wa dziko. Muhamba za cabinet reshuffle. Kuti muda walonjeza Malawi kuti mu December chaka chatha mupanga reshuffle cabinet. As a party, you're saying you're not even happy with this one. Kuti Adaipilo Mala fulfill the promise. That goes back to the issues that we say. We need to take ownership of the decisions made. So the president made a decision that I will be reviewing my cabinet in 6 months time or 5 months time. That's what he said. And you remember, there were reports that I will be shuffled within 72 hours. Yes. That was made public. If that is not done, that reflects also on the party or the alliance. That you don't have all the man or somebody. That comes to him as a president, but also as a party. Come on, my friend, soon now invested house. I'm a state house. To have a brand band and Ashoni Kamponde, and I can't wait as a cookie. If you have a gospel, the prerogative, the president, we are not questioning that, but that should remain in there without telling the public. But what we are saying is that those things which came out to the public
It is not us who said so ife tikunena kuti zinthu zimene zabwera kunja tikudziwa kuti zilipo zina zimene sanena koma zinthu zimene zabwera kunja mauza Malawi that because it builds reputation. You see, so chimene tikunena kuti mamembala tsopano ndife okhudzika kuti izi titani it's indeed a prerogative. It is stipulated in the law. But remember also koyambira kujendanira kuti chimene munthu wanena president imakhala zinthu zoti wanena ndiye zimafunika kuti zimenezo zisalidwe. Nchimozimozi president akuzolera kulankhula pasonkhano apa mkukulero ndakusankhani nuyo ndinu a press officer anga basi kufunika kuti anthu athamange alembe makalata before president watani walankhula ndilamulo limenelo walankhula president walankhula malo mwa Malawi nzimene kunena bwana pankulu so ngati ubemona kuti MCP is not happy ababa muranthuzana kuti chani simukondwa no chifukwa kuti ananamiza Malawi kapena kuti sana chite zimene anayankhula undipetsa pamenepo because zimenezo zizakhala mu history ya mbiri ya Malawi Congress Party zizakhala mu history ya dziko. So later on that will reflect badly on MCP. Tukupita kumapeto ndimafuna sitimalizira kuti pano mina mumaliza kumapeto ndikupatsana mina kampindi kamodzi maono maliza komano chinthu chimodzi chimene Amalawi anombera nacho mmanja muchaka chomaliza chaka pano mapeta chaka chachiwiri akongeresino ndikhale kudzana ndi AIP kapena affordable inputs program as we speak akuti mapanga kukongereso so lamala ndimotera kuti mapanga reduce number ya beneficiaries kuchoka ndi 1 million mafika pa 2.7 million zimene zikongereso pano muzira ndaba nguzibani pangombe sumula muzira makula mudira ndi Amalawi mkazo tupatsa universal kana kuli targeted kana tupaka no reduce my numbers kuma Congress muya ndaba jikani kifano Amalawi ena the future kudero anthu abatna miza kafuna ngula boma abanku ino ndi Malawi nwene ndufusazi zukuchotsera Malawi wanga chifukwa ndikupera mukadali mwandita naso munthawi ija chifukwa mu 2019 Malawi Congress Party yakulowa mboma anthu amene amalandira AIP anali 900 mu 2019 muboma la DPP anthu amene analandira ifeyo tisanatenge amalandira 900 ndiye ife chaka chatha Malawi Congress Party takweza to 3.7 tatsitsako chabwino pang'ono chimene ndayikako ko sitinafike sekupena azathu anatsikawo ndiye imene mfuna ndikufuna kuti imene ikhale nkhani ndikufuna kuti tikamayankhula tizikhala ndi ma positive side mafuna msama bwerese DPP mzisi ndiona ngati kuti inuyo ngati ngara MCP nditose ndine wachipani cha Congress ndiye mchifwe mbwetsa ndale chili chonse ndimayankhula ine ndale inuyo tinene chilungamo dziko lapansi zinthu zambiri zakwera including fertilizer sapa sitipanga kumalawi fertilizer ndimapanga kunja ndipo video zinthu zakwera. I'm not trying to defend the decision, but we have to be logical also. Ndalama zimene zindi government money allocated. Budget ya banga pass. Mwina mera wanga pass budget. Zinthu zina were not taken into, they were not incorporated. Fara kabara. Tsisabandi budget mtatu tsisakala. Ndizimene kunena kuti fertilizer wakwera by international market. But at the same time we have an obligation to meet ya AIP. Personally, ngati Alex Major, I don't see a problem in reducing, provided that is communicated. Komanso inemene ndikumonera nkhani je ndikamayiona bwino. Sakunena kuti atsitsa. They are just preparing in case something happens. Because the price of fertilizer has gone up. Let's move on. Kupita mapeto kweni kujeza kwathu. Ndimafuna ine ndikuze ngati ntwangani ndipange emphasize mwe munalankhula kunena kuti kunjako Amalawi akuona ngati they were sold a dummy kunali chiyembekezo chambiri komano today
akunena kuti boma ila MCP munenera munagwiritsa anthu chikolopa mwapanga highlight maisha ziyena apo kuti amene akapangitsa mwina tsogolera sabwire ntchito bwino ntchito ndikufuna ndikupatseni mwina a minute kuti mukuona kuti kuchoka pano boma ili lanu kupita chitsogolo kuti amalawi ayambe kumaona kuti kupita tukenani situbwereso kwa Igupto kucha pachitike chani chifukwa chikamagwa ichi achakwera dzina lawo ifeyo ngati Malawi Congress Party komanso ngati amene tikutsogolera mgwirizano tikuona kuti zinthu tikonza ndipo amalawi ayembekeze kuti zinthu zikhala bwino tabwino chifukwa kudumpha zenje nkulionera patali komanso mudziwe kuonera kuti takhala zaka 26 kunja kwa boma nthawi imene ifeyo tinkalamulira zinthu zali zisanasinthe pano zinthu zasintha mu chaka chimene chapitachi ngati amalawi ngati Malawi Congress Party otsogolera mgwirizano taphunzirapo zinthu zambiri koma amalawi ayembekeze kusintha kwa zinthu kwabwino ine ndili ndi chikhulupiriro kuti zinthu tizikonza amalawi sasangalala anthu mumana namiza tsogolera dziko ndi mukonza nthaya ndi zimene tikukonzazo muhamba kukonza zimene tikukonzazo nchifukwa kenabwera pano kati ino ndi mbali imodzi yokonza ino mwandifunsa tinalembera kalata bwana zimene tinalembera bwana kalata sikuukira koma kwathandiza bwana kuti alamulire dziko bwino ifeyo tili ndi chikhulupiriro kuti bwana akukonza zinthu zimenezi ndipo anthu ena pambuku mudzandiyitana kuti zinthu zili manena zofuna bwereze ndakuuza litsula ambirira titamfana pano pene tumalisa program yathu ndikanena kuti ameja ino akuti kumbuyo kwa ine matamamu machitawa ndifana kuse dziwindi mu mamenats kumaka lamfula kwalembera tsogolera makalata ameja imene pacha tuwakomanda chakwera mutuze izi akuti mumatumidwa pala aphungu ena olipesa mele wasungwe ife ndamva akuti mufuna kuti chinthu chikongerese ichi ku presidency 2025 ibwereka kujeni ukasungu kwawo kwaka muzu nawo fusa ntenale ndifuna ndibwerezeso zimene fanta wala kuti ameja angule bati tidamva ife mugulisi na chito kodi ndakufotokozerani ineyo mundimvetsetse kwambiri chipani cha Malawi Congress Party nchadongosolo mtsogoleri woyamba wa Malawi Congress Party anali wokunkhatabe otumikiwa ndiye mtsogoleri woyamba wa Malawi Congress Party mtsogoleri wachiwiri wa Malawi Congress Party Dr. Kamuzu Banda wako Kasungu mtsogoleri wachitatu wa Malawi Congress Party anachokera ku Nsanje Gwanda Chakwamba mtsogoleri wa namba 4 wochokera ku Dedza John Ten pano mtsogoleri wa Malawi Congress Party Dr. Lazarus Chakwera wochokera ku Lilongwe kwa Malema chipani cha Malawi Congress Party nakuza ni chipani chimene chili cha democracy ine kubwera pano ndikungoyankhulira Malawi amene ali okhudzika mu Malawi Congress Party fusoromaliza atabwera mota atachitika mwayi kukhala the servant leader amene amanenera mucha kukupatsani document simafuna document ya memorandum of understanding ya Chakwera ndi Malawi partners ndi kuwerenga nkudzaona kuti pena akamba zonena kuti ine ndachilipata kugwirizana kuti mgwirizano wathu kupitirirabe mpaka 2025 kwa mu 2025 achilima ndi amene akudzakhala candidate torch bearer wa mgwirizano onsewo muchilandira ba ndi pamene ponso ndikuyankhani chuchuchu Achakwera mphamvu zimenezo alibe zokugwirizana awirizo munena kuti mwandiuza kuti iwo atanena kuti 2025 adzayimire mgwirizano ndi achilima ndiye ndikuyankhaso ine ngati member wa Malawi Congress Party Achakwera mphamvu zosankha munthu woyimira Malawi Congress Party alibe chifukwa iwonso ndosankhidwe ndiye nkhani imeneyo ndayaka ndikuthokozeni kuti munapeza mpata odzecheza nafe simumatopa tikakhala kuti chinakene nafeso chatitsanga tikufuna timvezeni zeni mmapezeka ambuya kudalitseni ino sakudalitseni